Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 taríke 11 mac 2017, aziya dola morisor hóbor. Kéyal gorór né hoó zani? Dola moris. Ibá háile, háiye de ítara hoói fare zalle náki bicí fure. Ibáre hoó de dola morisor hóbor aijjar ibá. Tóile aññí Nur Fattirkilla hísabe onorálla aññí dola morisor hóbor hárot ki buzái diyum, dola moris ehón noóile foró buzáiyum incálla. Tóile kéyal goró, Arkanot mazé eskul kúlibollá 480 ar 90 yán eskul bon goijjé dé eçé, Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé eskul kúli dibollá de asé pressure óiye ekkána gorí aiccé, honte hoói no fari, sórkaror torfóttu aiccé óibo, eskul kúli dibo. Mongdut mazé, Busidongor, Rasidongor mazé manúic no táile eskul halla óibo, yían halla kúle de iín eskul. Rohingya igín raite dine lorai loraiyóre dórór, asé de iín gór goli goli dóri dóri ziyól mari felór. Rohingya asé de iín lorai lorai dóri dóri, górottí dóri, banottí dóri, rastattí dóri ziyól mari felór. Ar kessú maincóre aníyore hánar talot mazé uitarár gín foóra felabór. Kessú maincóre hána bec gorí di, gór bilding bani diyóre, uitaráre uçé zoórai dedde, híinoré foórai felaibar. Kiyólla endilla 1942ot mazé yó mamala híin óil. Fúkkulor uzu híkka, aró fúkkule Rasidong, aikka Fattirkillar ikká bicí musolmanoré zattót haçi felaiyé. Híkkattú kessú manúic dáiyoré Fosíngkula aáigiyói, lékin manúic Fosíngkula aiccé dé ítararé zodi hoilé, e sulat mazé zodi bóle tará hoitó burá ókkolé, yá ítara fua aiccíl, ehónor októt burá óiye, tóile tará zodi hoó añárar maa boinoré sák gorí haçi fúrai felaiyé, ítara Ruwam mullukor mazé manúic no raké, Mogé bicí háitte hoilé ítara bóle Fosímoré iíne manúice ekka ekka áñcito. Kiyólla engorí uggúa haçi fare néki? Insánoré insáne engorí haçibó néki en hoitó. Akér foijjonto biccác no goitté no goitté kissú nojuwan ókkol fukkulor uzu zai saádde, bicí haçar hotá eçé. Bicí haçar hotá, bicí haçar hotá. Lekin Fosíngkule ziín asé, hítararé ki gorí raikké? Kissú zaga zobin, don doulot, hána fina diyóre ítara hókumotor thaimor mazé zará e sulat zai accíl, te de asé, ar Mok accíl de Mok íine don doulot ókkol tura mura uikká tikká diyóre ítara nal gorí aijjíl. Te yá yó báiyain uikká fummikká manúic bunda bunda haçi félar, ziyól golai félar, din bodin ezzon, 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 fañszon, 10 zon, háñtzon deilé homai félar de hísafor uore. Aziya añáráre kissú hána dile mottor masum hísabe añáráttu uún foóra zagói. Ekkán táito zaga dile mottor uún foóra zagói. Iín bicí yad gorí rakón sa. Iíñot mazé yad gorí zodi ekule ekule no rakó dóile, tóile mummutti zaiyóre aró háir hom óit fare. Tétellá aziya háittán eskul kúli diyé, Rasidongor mazé 10cán kúla asé, manúic nái. Hon foittó zaibou eçé? Foribólla honnúa zaibou? Ar Busidongor mazé kúli diyé 40cán, 40cán homor 20yán tokoriban, Mongdur mazé 40cán eskul kúli diyé. Eskul kúlileu ki, no kúlileu ki, honó farar mazé tin gór manúic asé, fonná háre foraiti. Bacca nehi hai to mastor kai ko, fuain no táile mastor kai ko. Hone foribó, manúic ín lorai lorai dórile hodok kúli di. Toi etodin mula ebbe no farór, aziya índulor decót mazé kúli diyé de yían tók, híyan tará hóde ar baki eskul íno kúli diyum. Ín hóde bicí furi giyói, bicí furi giyói, hóde ín kessú nái. Hóraf Bañali ókkole de asé zali félaiyé, tará aijjó en hoór. Hóraf Bañali ókkole tará hóde zali félaiyé, aijjó en hoór. Filhál Ruáingaye ham no goré, Moge goijjé, Ruáingattú ín kiyal táibo, foóro nái. Yar baade zaiyóre Min Aung Hlaing Thailandot giyé. 9 dinor, 9 tarík foijjonto 4-5 dinor mitingolla. Eçé Indonesiar uggúa kakore uzi sób militarir zibá boro asé, íba eçé aiccé. Min Aung Hlaingoré loiyóre muámikká hotá hoiyé dé eçé, hoiyé dé bóle MCN or hóborottú hoódde, Hóde tui gom gorór, Arkanor mazé de manúic forók nogoríyoré tui, Arkanor mazé hóde manúic forók nogoríyoré fúainna gorí solódde yían gom gorór. Ar hóde militeri ókkolór ham, militeri ókkolór ham hóde maincóre, militeri ókkolór ham maincóre de asé ápe gorón, bol don, forók nogoríyoré solon, ibá hóde militeri ókkolór ham. Iín bóle Min Aung Hlaing ore hoiyé dé. Indonesiar kakere wéi zisok militeri dhoóñr zibá asé íbaye. Toi eén hoilé e ham goríbou fán laanne. Iín óibou fán laanne. Iín zindigittu dó ói nofaré. Kiyólla zindigi bosór tui Ruáinggare zalai aiccódde 28 bosór, 70 bosór fán. Aziya zudi aiyóre hoós tui bicí forók nogorí solódde eén hoilé, e halabu aijja fottín ek hotá hoiléo, lekin aziya misá hotá hoiyé halabuye. Yar baade zaiyóre Bangladecót mazé ziín néki haliya Bangladecór 40-45 mailor kúñçar bútore aiyóre, nemre thaim mazé aiyóre de asé Bormar hókumotor nasekaiye aiyóre, BGB aiyóre Bangladecór ziín BTR ore guli goijjé. Aziya yían keriyano uzambaiyé NCN or hóborottí Bangladecótti guli goijjé bóli hoiyóre de asé MCN or hóborottí uldha zanaiyé. Yar baade Bangladecór zibá néki Sitangor ikká dómikká elaka dóre dé híbare de asé giyáiyo goijjé. Keénkuwa goijjé dé ekkán siñçíyo leikké. Hóde tor maincé añárar maincóre de asé bodhar soñi goittó noder. Keriyano uzambaiyé dé. Hál eké honó héen no. Bormar hókumote hoijja tuadduwa Bangladecór hókumotor loiyóre yíñot kissú asé dé híinoré. Toi filhál onorá buzí faror hálot ekkena gorí ere Ruáinggallai báloi bar Allah Allah bicí asé. Lekin Allaye rahámot gorók, onorá ya ki Allattú maiggó, yattú bicí behétor mago. Kiyólla yattú bicí aró behétor afzol, bicí hono hoóñikka gorí Allattú magi faribá yían. Aññí nuwás noforiyóre, Allaye hoódde tui nuwás for, aññí toré diyum. Lekin nuwás nofori Allah Allah goillé ham nái. Nuwás noforiyóre Allah Allah goillé ham nái. Toi aññí Allah Allah goríbar agottí nuwás dúa foriyóre zodi Allah Allah goijjí mosóidor bútore, Allaye bekkún dibou. Nuwás bicí issá súçi zagói, nuwás bicí fuñzá hísafe, e halotor uore nuwás foriyóre Allattú mago. Ruáinggallai háiror, háir óibou incáallah. Jol se jol háir óibou, ya zibá karwai gorí aiyér, itará zibá néki Amerikan hókumotoré zeéngorí dhorai aiyér. Itará ki hoiyé dé essát agottí dola moris, dola morisor hóbor. Itará etodin fán dola morisore de asé bicí, dola koumore bicí de asé giya goittó. Hékarot goittó, ki gorí faribó dé, ki goríbo dé. Filhál itará siyasotor uore taráre sorkar mazé tuliyóre Allaye tarár ata Ruáinggar faida gorait fare, alhamdulillah. Allah ziyán goré yían bicí behétor goré. Toi ei hísabor uore añárattí keén goillé aró karwai bicí óibo dé yían íkka zaiyóre, profesor añárar janab Zokoriya sáfe hoiyé fán, Allaye rahámot gorók, bicí biyaram bóle besarattí, Allah taala lamba gorí hoiyat daraz gorók, añára bicí hás gorí Ruáinggar ustad, Ruáinggar ustad, Ruáinggar ustate ekkán hotá WhatsApp or mazé zaga ba zaga saijjé hotágan. Te añára zettór mazé nize nidami hísabe uwa kimoti hotáre yó nidami dór goríyore sossoraiyore di félai diya halotor uore. Te Profesor Zokoriya ziyán, Zokoriya sáfe ziyán hotá hoiyé, íballa bicí dua goró onorá. Koumor bicí uggúa murubbi, elóm olar bútore, izzot olar bútore. Tuáñrar target ki? Tuáñra gorór ki? Tuáñra solor hoçé? Tuáñra soór hoikká? Iín óilde Profesor Zokoriya sáfor boiyan. Tuáñrar target ki? Tuáñra solor hoikká? Tuáñra zoór hoçé? Tuáñra soór hoikká? Añárar target óilde Mog. Añárar target Rohingya koumor les dóri thanon no. Profesor sáfe ziyán hoitó saiyé, aññí uggúa am nakam manúic hísabe añár andase ziyán buzá giyé, tóile añárar target ki? Bormar hókumot edde Mog Arkanor zobin. Añárar target ki? Añára sair hoikka. Añára zair hoçé, iín hodún íbaye tortib banaiyóre, macállah, subhánallah, Allah taala hoiyar daraz gorouk. Tóile hotá óiye de ki, íbare onora ze ziyántu faro, kissú íbare gom zagat mazé onora zodi kiyóttu hásti óla ókkolótte hásti táile, kissú gom zagat mazé kissú añárattí dhul buri raá foré de héndilla ekkán wokto, onora kissú íbar hóbor battiri rakó, beci faida óibo Ruáingga zati báindottí. Toi íbar hotáganoré beggúne kiyal goille gom óibo, añárar target ki, añára gorír ki? Añára sair hoikka, añára zair hoikka. Tóile añárar target óiye de dec, zobin, añára Ruáingga báiyain, añárar target ikka. Añára zodi Ruáinggar fise Ruáingga furiyóre zodi nizor gín nize jahaliyotor zobana aiccé fán goríyore zodi añára ezzonor fise ezzon furiyóre zodi thaniyóre uitaré lamai, itaré thani tuli di, iín hodún duniyar rul edde sistem oinno dóilla asé buliyóre buzá zar. Sistem zibár mazé thani, wokto soledde yían woktor uore bekkín nirbor. Woktor uore dipend gore hár cize. Wokto, ehónor woktoye ki hoór, profesor sábe hoiyé de endilla hotá, ehónor woktoye tuáñre ki hoór. Ehón endilla duniyar rulor mazé Ruáinggalla ham soledde, dhoóñr dhoóñr parliamentor mazé aile tuñí loi zon muckil asé de hé zagat mazé. Aijja fitina baró zodi añára bazarottí zodi bazar lamai félaile añárar ki gom óibo? Tétalla hoódde ki profesor sábe, añárar target ki? Añára sair hoikka, añára zair hoikka, añára gorír ki? Te acá gorír beggún bála asó, minit ó lamba ói zargói. Te onoráre yián buzái faijjí buli buzír. Onora profesor sábolla dua goró, ar íbar kissú háiror uzu kiyal goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.